Saluto al ĉiuj, jen Evildea, via dio. Kaj fakte hodiaŭ mi provos iomete malrapidigi mian paroladon, ĉar kelkaj el vi petis, ke mi ne tiel rapide parolu Esperanton. Do mi provos, sed mi ne certos, ĉu mi sukcesos aŭ ĉu mi simple fiaskos. Vi povos diri al mi poste en la komentejo pri kion vi pensas. Kai, fakte hodiaŭ nokte mi tre volis ludi la mondon de militarto kaj fari la deksepan lecionon, sed fakte mi tute forgesas ke hodiaŭ estas ĉi tie. Hodiaŭ estas mardo kaj madnokte la servoj ne funkcias. Ili estas ŝlositaj, ĉar la serv-administrantoj fermis la serviloin por ke ili povas ĝisdatigi la serviloin. Do fakte mi ne povas ensaluti, do mi devis elekti ion alian por fari. Kaj ankaŭ mi volis dumlonge fari videoblogon pri ĉi tiu temo. Mi parolos pri la temo iom poste. Sed kompreneble mi faris multe da videoblogoj en Esperanto lastatempe, do mi ne volis tiel frue fari ĝin, sed kion mi povas fari. Do, la temo de ĉi tiu videoblogo estas kiel lernado de Esperanto helpis min en la angla. Do, mi komencis lerni Esperanton antaŭ eble 4 jaroj. Kaj antaŭ ol mi komencis lerni Esperanton, mi scias preskaŭ nenion pri la gramatiko de la angla lingvo aŭ fakte iu ajn lingvo, ne gravis. Mi simple scias, ke substantivo estas ajo, nomo, kaj loko, kaj mi scias, ke verbo estas io, kio faras ion, aŭ ĝi estas la farado aŭ la ago, mi supozas. Do, krom tio, mi ne scias ion alian pri gramatiko. Fakte, mi ne scias, kio estis adjektivo antaŭ ol mi lernis Esperanton. Do, kiam mi komencis lerni Esperanton, kompreneble la lingvo estas tre logika. Vi povas vidi, ke substantivoj estas o-vortoj, adjektivoj estas a-vortoj, kaj tiel plu. Do, kiam mi vidis tiun sistemon, mi kompreneble devis lerni, kio estas substantivo por ĝuste uzi ĝin en Esperanto. Kaj iom poste mi pli nature povis kompreni, ke substantivo estas tio kaj adjektivo estas tio kaj tiel plu kaj tiel plu, kaj tiam mi pli kaj pli nature uzis la lingvon. Sed samtempe mi rimarkis, ke mi povis vidi aŭ mi komencis ekvidi, kio estas substantivo kaj adjektivo en la angla, ĉar fakte kiam mi vidis anglan frazon, mi povis vidi: ha, tiu vorto estas o-vorto en Esperanto, do tio signifas, ke ĝi estas substantivo en la angla kaj en Esperanto. Do tiel mi povas preni la gramatikon de Esperanto kaj meti ĝin sur la anglan por kompreni la diversajn partojn de la anglaj frazoj. Do iom post iom mi povis vidi: ha, tio estas verbo, kaj tio estas la objekto de la verbo, kaj tio estas la substantivo kaj la adjektivo, kaj tiel plu kaj tiel plu. Kaj iom post iom mi pli bone povis mi pli bone regis la anglan lingvon pro kono de tiuj aferoj. Kaj ankaŭ antaŭ ol mi lernis Esperanton, mi ne scias, kio estis la diferenco inter la anglaj vortoj its kaj its. Por tiuj, kiuj ne scias la anglan, unu vorto havas apostrofon kaj la alian ne havas ĝin, sed la du vortoj fakte havas malsaman signifon kiam vi uzas ilin en frazoj. Unu fakte estas kuniĝo de du diversaj vortoj, kaj la alia fakte estas aparta vorto. Do iom poste mi povis vidi per Esperanto, ke fakte nun mi povis vidi, ke estas diferenco kiam vi skribas ĉi tiujn vortojn en la angla, its kaj its. Ili ne ekzistas en Esperanto, sed tio ne gravas, ĉar nun mi pli bone vidis, ke
ciu vorto havas signifon en la frazo, kai kiam mi vidis its, mi volis eltrovi kion signifon gi fakte havas, kai mi serĉas, kai tiam mi komprenas, ah, tion gi signifas, kiam gi estas adjektivo, kiam gi estas verbo, do pli kai pli mi povis pli bone regi la anglan lingvon, kai fakte antaŭ mi komencis lerni Esperanton, mi fakte tute ne precis gramatikon en la angla, sed nun post kvin jaroj mi tiel bone povas regi ĝin, ke fakte miaj kolegoj kaj amikoj ĉe la laborejo venis al mi por redakti ilian anglajn dokumentojn, retpoŝtojn kaj tiel plu. Kaj ili pensas, ke fakte mi iam ĉiam estis tiel, mi ĉiam estis bona uzanto de la angla lingvo. Ili simple pensas, ke mi estis bone edukita, sed tio tute ne veras. Fakte mi lernis gramatikon per Esperanto, kaj ĝi multege helpis min rilate al tio. Kaj kompreneble, ĝi ne estas simple io kio venis nur de Esperanto. Mi supozas, ke ne gravas kiun lingvon vi lernas. Vi povas lerni la francan, la ĉinan, la hispanan, ne gravas. Ĉiuj el ili instruas al vi la gramatikon por ke vi povas aŭ vi simple ne povas regi ilin. Sed mi pensas, ke per Esperanto vi povas multe pli rapide regi gramatikon kaj tiam kompreneble samtempe gajni tiun valoron, mi supozas, en la angla. Vi povas, yes, lerni lingvon, duan lingvon, sed samtempe lerni vian propran lingvon. Do, tio, mi ne scias kio okazis al mia ekrano. Do, kompreneble, tio estas dua bona efiko de Esperanto. Kaj mi supozas, ke tio estas ĉio. Mi simple volis prezenti al vi miajn pensojn, kai ankaŭ paroli Esperanton por ke vi povas pli bone aŭdi ĝin, kiam ĝi estas uzata en ĉiutaga situacio. Mi ne scias, ĉu vi ŝatas ĉi tiun videoblogon, do diru al mi en la komentejo sube, se vi volas, ke mi daŭru fari Esperanto videoblogojn aŭ kion vi volas, ke mi faru. Simple skribu en la komentejo. Kaj se vi ŝatis ĉi tiun filmon, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin kiel ĉiam al viaj amikoj, malamikoj, senhejmuloj, flanke de la vojo, ne gravas. Kaj se vi ankoraŭ ne abonis mian kanalon, abonu, kaj mi vidos vin en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin, kaj mi trarigados viajn retpoŝtojn.